Keunikan burung kiwi, si burung endemik Selandia Baru. Ini adalah burung kiwi. Burung endemik Selandia Baru ini sekilas tampak bulat dan bersayap sekitar 5 cm, dengan paruh tajam yang sempit. Walaupun namanya persis seperti buah kiwi, tetapi mereka malah mirip ayam dan tak bisa terbang guys. Biasanya kerangka burung umumnya ringan diisi oleh kantung udara, namun keunikan burung kiwi ini justru punya kaki berotot yang beratnya mungkin sepertiga dari berat total tubuhnya. Burung ini memang tidak ada di semak-semak rumput tetangga, tapi kalian dapat menemukan hewan ini di lahan pertanian, hutan bakau, bukit pasir, dan semak-semak hutan, di Selandia Baru tentunya. Apakah kamu sering melihatnya?